Malawi Brief. Ndi nthawi ya the DC Born Kalindo lero pa 1 January 2026 kukhalanso pulogalamu yoyamba mu chaka chimenechi. Kodi inu chakachi mwachilowa motani? Takhalani pomwepo. Siku loyamba chaka pa 1 January 2026 ine ndimati ndikufunireni nonse amene mmakonda the DC komanso amalawi nonse chaka cha nyuwani chabwino, chaka chozaza ndi chimwemwe, chaka cha madaliso makamaka kwa inu nonse amene muli osauka, amene mukuchitabe struggle mpaka pano, amene mmati kunja kukacha mmachita kugwira pakamwa kumanena kuti kodi anawa ndi adyesa chani. Mukhale ndi madaliso chaka chimenechi, chaka chimene dziko lathu likuyenera lidalisidwe, atsogoleri athu adalise Mulungu, akhale ndi nzeru zoyang'ana kwambiri anthu osauka. Tikufunireni nonse amalawi zabwino kuchokera ku Msanje pakana kuchitipa, nkhotakota pakana kunchinji. Komanso ndikakufunireni zabwino zonse adani anga onse amene mmati mukamakhala mmafunafuna mutamva kuti ndapanga ngozi, amene mmati mukakhala mmafunafuna mutamva kuti ine ndamwalira. Ndikufunireni chaka chabwino, komanso ndikufunireni ndithu madaliso nonse chifukwa chonena kuti mukamandida ine mmakhalanso nanenso mukundipasa madaliso. Lero pa siku la pa 1 January 2026 tikufuna tilankhulepo za system yochedwa EIS, Electronic Invoicing System, imene akufuna kuyamba AMRA kufuna kumapereka msonkho wa china chilichonse chimene chili mu grocery, chimene ogulisa katundu atazikhala nacho, msonkho umene unakanidwa ku Kenya, ku Zambia, ku Tanzania, msonkho umene ngati boma simusamala makampani ambiri komanso mashopu ambiri aseka kumapita maiko ena. Izi ndi zimene ndikufuna ndiupereke uthenga wa ulere kwambiri ku boma, kunena kuti boma la nzeru limawapanga anthu ake kuti azikhala ndi ndalama. Komanso lero tilankhulapo nkhani ya ma service providers makamaka a TNM komanso Airtel amene akuzunza Malawi kwambiri, amene mukumakweza mabando, mukumakweza ma products yanu mwachinsisi osauza Malawi, komanso mafoni akuvuta kwambiri, palibe amene akunjoya ndi ma system anu. Kunali bwinonso mwina ngati mwatopa makamaka inu wa Airtel mukanangonyamuka kuti muzipita ku manyumba azi manu kuti muzikakhala kusiyana kuti muzingotibera ifeyo ndalama ya Malawi. Koma tisanafike kumeneko nangofuna kuti ndithokoze akuchibuku products ainyake opanga chibuku, mowa wa chibuku umene anthu ambiri amaukonda m'mayiko aku Africa, kuti mutamva zimene takuzuzulani kuti matoileti yanu, zimbuzi zanu zinali zoyipa kwambiri, zonunkha, zophochokola, zobuloka, munaganiza mwa machawi kunena kuti no mukabwerese zipope kumeneko ku matoileti ko, komanso kuti muhambe kuyikako matishu. Ichi ndiye chinthu cha nzeru kwambiri. Munthu ukamazuzulidwa ndiye kuti ukukondedwa. Andi makampani ena akati azipanga zimene kapena anthu ena kapena oloma ministries akati azipanga zimene zakazuzulidwa, nthawi yomweyo audio ikatuluka ndikutenga action monga mmene atengera akuchibuku action titawazuzula kuti akupanga mowa okoma koma zimbuzi zawo ndizonyasa kwambiri, zimbuzi zobuloka, komanso anthu amachita kutenga zikonyo komanso makatoni ndikumagwirisa ntchito ku chimbuzi kujako. Zimene zijazo si zabwino, uve si wabwino. Choncho tikuthokozeni inu akuchibuku products mutamva uthenga kunena kuti zimbuzi zanu simuli bwino, sizili bwino. Management yakumeneko yapanga machawi, anaitanisa zimpopa za popa manyiwonse kumeneko, komanso kwakoropedwa, komanso kwayikidwa matishu. Tikupempheni bwana amene mmayang'anira kumenekoko, chonde pentaniso zimbuzizo mkati mupentepente, komanso muyikemo zonunkhirisa. Anthu mulembe special person okuyang'anira ni zimbuzi, chifukwa akati ofesi, akati ni nyumba yabwino, akati awondi okongola amanena chimbuzi, popanda chimbuzi ayi ndiye kuti palibe chimene chingachitike. Anthu ena amene tikufuna ndi ayamikire lero ndi akuluakulu aku Queens.
Queens tamva sonayo chipatala cha Queens kunena kuti azuzulidwa nkhani zozunza anthu, madokotala sakusamala anthu, manesi sakusamala anthu, komanso ku overflow ku magalasi ukoko zimbuzi sizili bwino, bafa sizili bwino, anthu akumachita kuima panzere ngati ku adimaki, nawonso anaimba foni management ya ku Queens ko kuthokoza kunena kuti mwatilankhulira ndipo talandira mafoni komanso mawero wishers amene akufuna atengepo action pa nkhani imene iyi. Andi mchitidwe umene uwa manesi omathandiza anthu ali pa foni, mchitidwe wa madokotala ochita neglect anthu aku emergency, mchitidwe wathu osasamalira anthu ambiri akudandaula. Choncho zimene ino mukupanga DC, Mulungu azikudalisani, inenso ndaadalisaso iwo chifukwa cha kuimba foni. Nkhani yathu yoyamba lero ikupita kuboma kunena kuti Mulungu akudalisani. Izi zachitika chaka chinozi, mvula kumabwera ziko lonse nthawi imodzi, sizinayambe zachitikapo. Zikungoonesa kuti ulamuliro umene wamuthalika Mulungu waukondwera nawo kwambiri, Mulungu wadalisa kwambiri, akumva kukoma Mulungu kumwambako. Mvula yobwera bwino, andi mvula imene iyi ino ngati boma simuigwirisa ntchito mweni moyenerera, muziwe kuti ndiye kuti tiruza. Chifukwa ku Malawi kunoko anthu amadalira kulima, amadalira yote, amadalira chimanga. Taona nimene Mulungu adalisira chonde programu imene iyi through Ministry of Agriculture, programu ya fertilizer itapanga ni machawi, muiyang'ane with a critical eye. Programu ya fertilizer ili ndizovuta zambiri mmadera mose Malawi muno, sini kufunanso kuti ndizitchula kuti yayi. Programu imene iyi yakumana ndi anthu oyipa amene akumagulisa anthu fertilizer modula. Ena akumagula 70,000, ena 40,000, ena 50,000, kuenjezera pa 10,000 ya boma ijayo. Zimene sizi kuchita bwino. Andi chodabwisa nchonena kuti kapena chomvesa chisoni, akupanga zimene zizini mafumu, anthu aku DC, anthu aku agriculture, zimene ndikulakwira boma chifukwa programu ndi ya munthu osauka amene sangakwanise. Anthu lero ikupezeka kuti programu yokongola ngati ikupezeka kuti anthu amene akupindula ndi anthu olemera okhaokha, anthu osauka sakulemera kapena kupeza nawo fertilizer kuti nawonso akalibire kumunda kwawo. Mvula yabwino koma tiyiona ngatoka programu imeneyi yosakhala bwino, chimanga sichizakhalako chaka chamawa chifukwa cha anthu ena antongwe, anthu oyipa kwambiri amene akuchita sabotage programu imeneyi ya boma. Lero tikukamba nkhani ya electronic invoicing system. Imene ndi system imene AMRA atayiyambe chaka chino. Chimene ichi ndi chaka choopsa kwambiri ngati sitisamala, ngati inu boma simusamala. Chaka ichi chikhala chaka chimene economy ya ziko lino iti iwonongeke. Chaka ichi ndi chaka chimene anthu ambiri wapanga mabizinesi ati atuluke muziko lino aseka zinthu zawo. Inu sizoona kuti china chilichonse chokhala mu grocery mungamachichite invoice kuti muzilandirapo msonkho. Kodi pamene popo ndiye kuti economy ya ziko iyenda bwa? Kodi munthu wopanga business yo apeza ndalama bwanji? Chifukwa system imene ndi system yochita punish anthu azamalonda. That is why anthu ku Kenya anapanga mademo woopsa. Anthu ku Tanzania anayamba kuwukira ziko lawo, anthu ku Zambia anayamba kuwukira ziko lawo. Vuto lakuno ku Malawi inu akulu amene muli olemera si mayang'ana za anthu osauka, mango yang'ana ndalama zimene zikulowa m'matumba mwanu. Koma mnati muziona amene amavutikira anthu amagolosale, anthu amashopu ndi mmene izilili. Ndikukuuzani msonkho umene simungauchite implement. Koma vuto la akulu ambiri mmakhala ndi executive arrogance, simmafuna kumva mukamauzidwa. Oti mene tikukuuzani mukungotukwana komana kuti wachamba ameneyo osaphunzira ameneyo. Koma ndikusimikizireni inu aboma, ngati simuspanga machawi, ngati simusinta programu imeneyi yokunena kuti muchite implement electronic invoicing system, ngati simusinta Malawi muno mukhala mademo woopsa.
pakati pa Januwale ndi Februwale ndaziona kale mmalotomo kunena kuti anthu ambiri akhala akuwukira boma lanu ngati programu imene a MRA anakayikopera ku Rwanda, dziko la nkhanza limene limapanga nkhanza anthu ache. A MRA ndikukakopera system imene kunokonso ku Malawi muziwe kuti kukhala zoopsa kwambiri, ndipo anthu ambiri sakondwa, komanso a business aseka andi mavuto ake atakhalepo ndi azaoneni zoputa dala zokopera izizi zikupwetekesani. Ndangofuna ndikuuzeni aboma kunena kuti system imene mukufuna muyambise a MRA mutagulisa kale anthu machini modula kuti china chilichonse chogulidwa mu grocery iniyo muzichiziwa, imene ijayo mukuichita abandoni, mukufuna muyambe system ina mupwetekesa anthu osalakwa, amakamaka anthu osauka. Mukufuna inu muzikhala ndi ndalama zambiri ngati boma pomwe anthu azisauka, imeneyo ndiyo sagwira. Nkhani ina imene tikufuna tilankhule lero ndiyokhuza ma service providers a TNM komanso a Airtel. Ndimati ndikupempheni kunena kuti ngati mwatopa kuli bwino munyamuke muzipita kwa amano museke makampani. Izi ndikunena kuzera pempho limene likupita ku Makra kunena kuti amalawi ambiri akudandaula ndi mmene akuchitira a Airtel komanso a TNM. Akukweza ma products yawo mwachinunu mosaulula, komanso ma services yawo ali very poor. Phone ukayimba ikungodula, komanso ukagula bando ijayo mmene ikuthera within a minute bando yose yatha, komanso bando yayikweza ina ili pa 1,500 ya per day, imeneyo ina pa 3,000 ya per day. Zinazo ndendi zodula kwambiri, koma mmene zikuthera modabwisa kwambiri oti anthu ambiri akuzunzika akudandaula. Ndiye timati tikupempheni inu aboma kuzera ku Makra kunena kuti mukuyenera muachite discipline anthu amene wawa, anthu a TNM komanso a Airtel amene akuzunza anthu, amene akubera anthu mwachidule. Tinene kuti makampani amene wabwera kunoko kuti azabe chifukwa amalawi ambiri sakunjoya nawo. Cholinga cha foni ndi communication. Ngati ziko likhale ndi poor communication, chitukuko sichimabwerako. Anthu sangathe kumapanga china chilichonse moyenderana. Zambiri zizimayenda mmafoni, even mmabanki mmene anthu kuti achite transact, it is through the internet. Na ndi ngati internet ikhale not favorable, ikhale yodula, ziko lotero silimatukuka. So tinafuna tikuuzeni inu aboma kuzera ku Makra popeza paja ikirana kumbuyo mungopita mukalandireko ndalama monga mmene amapangira awa amachita inspect zinthu zosiyana kaya kuma council akuma assemblies komanso akama amati akapita malo ambiri kwachita inspect zinthu amangolandirako ndalama ndikumapita. Inunso kuteko mpita mukangolandira ndalama kumene kuku service providers a TNM komanso Airtel mukangolandirako ndalama, not kuachita discipline. Mukuyenera muchite install discipline mwa inuyo first, kena kumuzikachita install discipline kwa anthu ngati amene wawa. Amalawi ambiri akudandaula kwambiri, andi muchaka chimene chichi munayenera kuti muzipangise zinthu kuti zisinthe, kuti amalawi azimva kukoma. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa.